Yayayku hanaq pachapi kaq, sutiyki yupaychasqa kachun, qhapaq kayniyki noqaykuman hamuchun, munayniyki ruwasqa kachun, imaynan hanaq pachapi hinallataq kay pachapi. Sapa p'unchay t'antaykuta kunan qoyayku, huchaykutari pampachawayku, imaynan noqaykupas noqaykuman huchallikunata pampachayku hina. Amataq kachariwaykuchu watanqayman urmanaykupaq, llallinraq tukuy mana allinmanta qespichiwayku, hinataq kachun Jesús. Qollanan Dios Yaya, Dios Churi, Dios Espíritu Santo sutinpi, hinataq kachun Jesús. Oye, tiyaykusun. Muy buenas noches, llapallaykichishwan allin tuta kachun. Noqanchisqa ñanta rikunchisña kay ch'isi horaspi pananchiskuna chaykamunkuña maymanta nishankisha quebrada onda maytaq chay haqayunka urayraykuna panaykuna, pero concretamente parroquia de Lares nisqa allin hamukuy kachun panachay, muy buenas noches. Buenas noches, padre Bernardino. Sumaqtuta kachkuchun sapanka hukniykichispaq, kaypiña tarikushanchis, noqayku iskayniku hamushayku parroquia Lares nisqamanta. Noqaq sutiymi Rujare, lichiymi napaykuykichis sapanka hukniykichista añanchaykichis kay programa qhawasqaykichismanta. Kusa panachayman sutinchis kasqa? Arely sutin. Arely! Hinallataq panachay, muy buenas noches, qampaqpis allin hampi kachun Quitotaraspi. Muy buenas noches, llipin radio uyariqkuna nirpis chuquraq yachayta sutiykita munanku panay. Muy buenas noches, padre, a todos nuestros oyentes. Mi nombre es Luzbeli y vengo de parte de la parroquia de Lares. Muy bien, hina kaqtinqa rikuy ch'isiraspi chayka mikuña Diospa siminta aparikusqayku, Dios yupaychantayku q'ipikuspakuña wayaqey panay chaykamushayku, napaykushapuna pikunachus maykunachus uyarimushankichis kay programa nisqata panay personayki imaynatan parroquianchispi yanapakuyinki, imatan ruwanki, imatan kunan p'unchawkuna ruwashanki, manachu willawankuman? A ver, kunan p'unchaykuna noqayku kay, por ejemplo, kunan p'unchay hamushayku kay programanchiswan anchi la parroquia Lares sutinta uqarichinapaq. Yo soy de la parroquia de Lares y ayudo lo que es en los encuentros sinodales de jóvenes con una compañera que venimos el día de hoy aquí. Somos catequistas de los medios de comunicación con las chicas, los jóvenes que estamos presentes, que realizamos nuestros encuentros sinodales mensualmente aquí en el departamento de Cusco. Kusa nishamashtaq panachanistayki ima nispa hayk'a nispa nishamasht waynakunamanta umalliq kan nispa ari panay willasaykiya machu katequistakunallan hamusharan kusikuy bueno wayna katequistakunapis kananpuni ya kusa kay encuentros sinodales asambleas sinodales kunan maypin obispo kaysi yachashankichis noticiata panay manachu? Mana yachanichu padre. Ay ima yuyaypitaq warinki panay quebrada ondata kashanayki. Willaykuwayqa padre. Ahora sí willaykusayki quebrada onda María Auxiliadora chaypi kunan michiqninchis bueno equipo de arquidiócesis del Cusco kay asamblea sinodal nisqamanta rimarimushanku hasta ahora chaninchamushanku. Hinakasqaykuna panaykuna imaraykuman hayk'arashman haykushanchis 7 de la noche con 7 minutos ñachu cena wakin pananchikkunaqa seguramente campo llaqtapiqa llank'anamanta chakramanta charapunkichis ay wasaymi nanawan nishpapascha mayqinqa puñuna patapi wikch'urayashankichis Sirmay sirmay supachata nishpa, wakin ña puñuqña tarapushankichis wallpa hina wallpallashaki apuray puñu runaqa llank'aqqa riki wayqiypa nunay ashta tardarushataraq puñun riki. Hina kaqtinqa mana chay Gladys huk yusipaychata takiwanña misk'irachisunchis kay programa radial katikistakuna rimaynin ñawpaqman turnanpaq hina qhipanmantaq Diospa simintaña panay Aralí willayrukusunchis imatacha Diospa simin nishawanchistawan rikch'anachiy simiman haykusunchis. Chayrayku ayqikuna panaykuna kay munay ch'isiraspi riki huk tawaña Dios yupaychana taykitawaña uyarirukusunchis kaypiñan kaypiñan taramushan melodías de fe. Patas arriba, patas arriba. Una vueltita para Cristo, otra vueltita para María. Este es tu programa radial Catequistakuna Rimaynin. Chuqlluhina phawasun. Justicia.